Лай-лай, бала, лай-лай, ширин бала, лай-лай, ваз ширин ахварар атуй, бала, лай-лай. Лай-лай, бала, лай-лай, ширин бала, лай-лай, ваз ширин ахварар атуй, бала, лай-лай. Дидедин чӀал, чи хайи чӀал, лезги чӀал. Шумуд шаирди ви везиндал ашукь яз чпин гьиссер ачухна. Гьар са ашукьда вун дидедин лайлайдихъ, экуьнин ярарихъ, михьи, назик шагьвардив ва йифен цава нур гузвай гъетерив гекъигнава. Амма къенин мураккаб девирда чилин шардин винел глобализациядинни урбанизациядин гьерекатар физвайла, кьадардал гьалтайла тӀимил авай халкьарин чӀалар квахьунин къурхулувал арадал атанва. Йис-йисандавай ихьтин чӀалар гелни галамачиз квахьзава, тарихдиз физва. Идан гьакъиндай 1999 лагьай йисуз ЮНЕСКО-дин Генеральный конференциядал 21 лагьай февраль дуьньядин халкьарин дидедин чӀаларин югъ яз къарар кьабулнай. Ихьтин квахьунин къурхулувал кутазвай чӀаларин арада чи хайи чӀални ава. Алай вахтунда чи халкь кьве патал пай хьанва: Урусатдани Азербайжанда. Кьве гьукуматда кьилин чӀаларин таъсирдик парцик ва басрухдик акатнава. Ихьтин гьалара жуван чӀал хуьн, вилик тухун ва къвезмай несилрал саламатдиз агакьарун четин, алай аямдин лезги миллетдин интеллигенциядин виридалай тӀал алай месэладиз элкъвенва. Гьар са халкьдин кьетӀенвал, кьилдинвал адан чӀалалай аслу я. Советрин девирдин зурба писатель Чингиз Айтматова лагьанай: миллетдин мидаимвал адан чӀала ава. ГьакӀ хьайила, чӀал ава, халкь ава, чӀал амач, халкьни амач. Гьелбетда, дуьньяда физвай, къурху кутазвай месэлайрикай чи милли муаллимриз, алимриз, савадлу векилриз хабар ава. Алай вахтунда чи халкьдин архаяр тир лезги халкьдин баркаллу рухваярни рушар чӀал хуьнин къайгъуйра ава. Ибарадай яз жуьреба-жуьре мярекатар тухузва. Социальный сетра ацукьай-къарагъай чкайрал алимрин, муаллимрин, кхьизвай инсанрин, гьакӀни жергедин агьалийрин арада чӀалан месэлайрай ихтилатар, веревирдер, гьатта къизгъин гьуьжетарни кьиле физва. Эхиримжи йисара чӀалан месэлайриз талукьарна Махачкъалада, Дербентда ва Кьасумхуьрел са шумуд сеферда чӀаланни тежрибадин илимдин конференцияр кьиле фена. 2012, 2020 лагьай йисара райондин сергьятра хайи чӀал хуьн ва вилик тухун программа кьабулнай. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда чӀалан месэлайриз талукь конференцияр 2013 лагьай йисалай гатӀунна гьар йисуз кьиле тухузва. И кардин кьиле алим, филологиядин илимрин кандидат, халкьдин вафалу хва, райондин кьил Нариман Абдулмуталибов акъвазнава. И кар вилик тухунин рекье адан къуьн-къуьне аваз Дагъустандин гьукуматдин университетдин чӀаларин кафедрадин Тахо Годидин тӀварунихъ галай педагогикадин илимдинни ахтармишунин институтдин алимри, Имам Яралиеван Мергьяматлу умуд фондуни, Кьиблепатан районрин школайрин чӀалан муаллимри, яратмишзавай интеллигенциядин векилри гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугвазва. Сад лагьай илимдинни тежрибадин конференция Кьасумхуьрел 2013 лагьай йисан 22 лагьай февралдиз кьиле фенай. Сад лагьай мярекат лезги чӀал хуьнин, чирунин ва вилик тухунин рекьер тӀвар ганвай лишандик кваз кьиле фена. Гуьгъуьнин йисара кьиле фейи конференцияр лезги халкьдин зурба яржар тир СтӀал Сулейманан, Шарвили эпосдин, Етим Эминан тӀварарихъ ва чӀаларихъ галаз алакъада аваз кьиле фена. Вири и мярекатри чи жегьилрин фагьум-фикирдиз, къанажагъдиз ва ахлакьдиз аквадай тегьерда таъсирна. Абур чи милли культурадин, чӀалан ва руьгьдин бинейриз мукьва авунва. ЧӀалан къенин ва гележегдин рехъ ахтармишунрин форумри Кьиблепатан районрин муаллимар, Дагъустандин меркездин, Дербент шегьердин ва Азербайжан Республикадин машгьур алимар, шаирар, писателар, культурадин, искусстводин лайихлу векилар, общественный деятелар ва гьар са хайи чӀалахъ рикӀ кузвай ватанэгьлияр тупламишна. Кьиле фейи вири конференцийрал абуру чӀал авай гьаларикай, чпи къурху кутазвай месэлайрикай, ам хуьнин ва вилик тухунин къайгъуйрикай ачухдаказ лугьузва. Дидедин чӀал, идалай ширин затӀ дуьньядал авач. Диде, чӀал, ибур чеб чпивай къакъуд жедач. Ам чна дидедин некӀедихъ галаз дадмишнавай чӀал я. Ам чаз гьакьван ширин я, гьакьван масан я. Аялдиз чӀал чир хьун паталди чӀалан виридалайни гуьрчег мецин эсерар, гуьрчег чӀалар, чи бубайрин акьуллу келимаяр, чи мисалар, гьабурулай сад лагьай тарс башламиш хьайитӀа, гьелбетда, чи аялриз чӀал гзаф кӀан жеда. Чна чи школайра, чи хизанра, чи веледар эгер гьабуруз чирна хьайитӀа, гъвечӀи чӀавалай кьепӀинилай гатӀунна, лезги лайлайдилай гатӀунна, жуван чӀалан тӀям, жуван чӀалан сеслувал чирна хьайитӀа, гьабурукай халисан ватанперес инсанар, халисан лезгияр жеда. Лезги чӀал чирун, гьелбетда, везифа я диде-бубадин, эвладрин везифа я. Амма эгер лезги чӀални лезги кьуьл чирна хьайитӀа, адакай халисан лезги жеда. Вучиз лагьайтӀа са тийижирдани ватӀанлай къекъвезвайди, ам гьикӀ къекъвезватӀа килиг, ам лезги, вучиз лезги лагьана къекъвезвай жуьредиз килиг, лезги кьуьл ийизвайди юкь агъузна, кьил агъузна къекъведач, ам халисан хур экъисна лекь хьиз къекъведа. Гьавиляй эгер чӀални кьуьл чизвай лезги ятӀа, ада амай кӀвалахар вичи арамишда, амай кӀвалахар вичи къазанмишда. Акъатна чун, чӀал квахьзава тунвай-тунвай. Вири кӀвален кваз урусдалди рахаз. Школада тарсар гзаф урусдалди авайвиляй, школадани урусдалди рахайла, кӀвален рахайла, диде-бубадикайни папаяр, мамаярни хьайила, чиз чӀур жезва. Ктаб, ам гъавурда тун патахъай, адав аял вердишарун патахъай, ктабдинни аялдин арада муаллим кӀанзава. Муаллимди ктабдихъ галаз аялдиз чирвал, адал алахъдай формаяр чир тавуртӀа, а чӀал чаз чир жедач. ГьакӀ хьайила зи минет хьун я гзаф, чи конференцияди гьахьтин са решение кьабулин. Зи тӀалабун гьахьтинди чи халкьдивай, чи чӀал хуьн патахъай сифтени-сифте муаллимар кьиле акъвазда кӀан. Чун исятда ахьтин гирведал атанва хьи, я чӀал магълуб жеда, я чӀала гъалибвал къачуда. Гьавиляй чи виридан мурад-метлеб, чи виридан кьилин мажбурнама, вири халкьдин, неинки коллективрин, и школайрин, аялрин бахчайрин, гьакӀ чини язва чӀалаз фикир гун. Эгер чӀал амукь тавуртӀа, чун халкь яз амукьдач. Чи халкьдиз ихтияр авач маса халкьарикай чун рахадач. Чи халкьдиз алатди гуьзел тӀебиат, дагълар, синер, аранар, гьуьл ганва. Чи халкь чӀехи халкьарикай сад язва. Гьавиляй и чӀал хуьни, чи адетар хуьни чи халкь тупламишда, чи халкьдин гележег къалурда. Гьавиляй Шарвили неинки чи даях, неинки чи тарихдин лишан, шартӀ, ам авай гьалдин гьакъикъат я, ам чи умуд я. Къенин юкъуз квез лугьуз кӀанзава са месэла чи арада и лезги чӀал хуьнин патахъай. Компьютерарни интернетар хьайила кьулухъ чи арада рахунар, кагъазар кхьинар чаз кӀанзда-кӀанзда акъатна фена. Чи рикӀел аламатӀа, са 15-20 йисан вилик армияда авайбуру, патарал авайбуру къачузвай тир кагъазар. Башламишна ам жезвай тир, куь рикӀел аламатӀа, саламдин чар. Алай-алайвал, галай-галайвал, кӀвале, хуьре вуч хабарар аватӀа, вири кхьизвай тир. Аялри хьуй, чӀехибуру хьуй, кхьидай вахтунда кӀанда-кӀан жуван лезги чӀалалди, гьам грамматикадин патахъай, гьам чӀалан патахъай вилик физвай тир. Заз исятда гьахьтин са месэла эцигиз кӀанзава муаллимринни, директоррин, виридан и райондин чӀехибурун вилик. Гьа юкъуз школайрин тухуда кагъаздин югъ, саламдин чар лагьайтӀа жез квевай. кхьин кагъазар патарал алайбурузни. Гьа идалди чна са гъвечӀи тир чӀал хуьнин патахъай гьерекат хьуй. ЧӀалан устадвили, дидед чӀалан паквили чи къанажагъ хкажда, ширин мецин гъуьлягъ эквендай акъудда мисалда, гафар чи чӀаланбур, лезги чӀаланбур я. Лезги чӀалаз гьахьтин къуват ава ва а къуват хуьдай рухваярни, рушарни. Ахьтинбурукай са шакни алач я Шарвили, Къванцин гада Бахтавар, Лукьман, КӀири буба, Саид, Афисат, Къемер, Саяд, Мусаид, Эсед, Валентин, Абас, Радим, Рагьимат, Эльза, Фируза, Саимат, Унейза ва мад гзафбур. Вирибуру санал ва гьар сад текдиз кьилди-кьилдин риваятар я. ЧӀалан месэла ма чаз чизва гзаф тӀал алай месэлайрикай сад язва. ЧӀал хуьн паталди, чӀалал рахун паталди, чӀал чарадай квахь тавун паталди чна сифте кам гьелбетда вегьена кӀанзава. Сифте кам квелай вегьезвайди, хизандилай эгечӀзавайди гьар са кӀвалах сифте кам. Эгер чна чи хизанра дидейкаяр, эмейкаяр, мамашар, папашар акъудайтӀа, гьелбетда, акьалтзавай несилни хайи чӀалал рикӀ алаз чӀехи жедайдал гьелбетда са шакни алай туш. Чна гьар са касди бубайрилай агакьнавай верцӀи, дидедин пакдин некӀедихъ галаз атанвай лезги чӀалал рахаз, акьалтзавай несил гьелбетда гьа ихьтин ватанпересвилин гьиссералди руьгьламишна кӀанда. Кьуьчхуьр Саида, СтӀал Сулеймана арадал гъанвай чӀалалди чна чи халкь тербияламишда ва гьам давам хъийида. И СтӀал Сулейманакай чаз пайдах хьана лугьудайбур авайбур, абур жаваб яз заз лугьуз кӀанзава. Лезги чӀалан гьам пайдах, гьам тир тӀварар яшамишрай Сулейманан шиирар. Чна сад лагьай чкада исятда эцигнава дидедин чӀалар. Вучиз лагьайтӀа эхиримжи кьвед-пуд йисуз лап юваш хьанва. Вучиз лагьайтӀани, эвелни-эвел диде-бубади чна гъавурда туна кӀанда, дидед чӀал, урус чӀал. Урус чӀал, конечно, вилик кутуна кӀанда. Урус чӀал, это, Аллагьа, мы не говорим о паритете. Паритет — это равноправие даже, равноправие языков. Мы в данном случае говорим для Республики Дагестан приоритет отдаём русскому языку. Приоритетный, оно впереди идёт. Но родной язык обязательно должен быть, для каждый дагестанец должен быть двуязычным. Он должен свободно владеть русским языком, русской культурой, родным языком, родной культурой. Чун, чакай гьар сад, сифте нубатда хизанда аялар хайи чӀалал рахаз чириз алахъна кӀанда. Эгер чна гьа ихьтин куьлуь-шуьлуьдилай, эгер чна гьа и кардиз фикир гуз хьанатӀа, чи чӀал амукьда. Чи чӀал асиралди амукьда, чӀал сагъ жеда. Хайи чӀал хуьх, лезгияр. ЧӀал чи мез я. Мез авачир халкь мад гьихьтинди жен, мез авачир инсан гьихьтинди жен. Гьавиляй чна вирида чӀал хуьн патахъай вичивай жедай куьмек, вуч куьмек лагьайла, хизанда сифтени-сифте, эвелни-эвел лезги чӀалал рахаз аялар гьакӀ вердишарна кӀанда. Гуьгъуьнлай гьар жуьре акцияр, чна чи журналдани тухузвайди я гьар жуьре акцияр, аялар паталди кьилдин рубрика гьазурзава журналда, «ЧӀалан алемдиз сиягьат» рубрика тӀвар алаз. Чаз маса рехъ авай туш, чун мукьвал хьана кӀанзавайди. Чун вучиз лагьайтӀа са халкь я, чаз мукьвал тахьана маса рехъ авай туш. Авай рехъ ам я. ГьакӀ хьайила, чна чи патай камар вегьизва, куьне куь патани камар вегьена кӀанда, чун саз мукьвал хьана кӀанда. Мукьвал тахьун мумкин туш. Анжах авай са рехъ я, мукьвал. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан ракъинал хьиз яр алай, чӀал квадармир, виридалай кар алай, гьар камуниз гьайиф чӀугваз шеда куьн. И райондин агьалийри чпин милли руьгь хъсандиз хвенва. Ва милли руьгь хъсандиз хвенвайвиляй абуру чӀалазни, дидед чӀалазни хъсандиз икрамзава. За лугьуз авайвал, чун Бакудай Садагат ханум галаз саназ иниз атана, чаз пара кьван хвеши хьана. «Самур» газетда Садагат ханумдин регьбервилик кваз чна Кьасумхуьрекайни, СтӀал Сулейман райондин хуьрерикайни гзаф материалар чапзава. Ва чна инай кьулухъни чап ийирвал я. Вучиз лагьайтӀа чи вири лезги районар чи рикӀ алай районар я. Амма СтӀал Сулейман район чаз лугьуз жеда кьван, пара кӀанзавай район я, вучиз лагьайтӀа и районди вирини чешне къалурзава. Къенин чӀалан конференциядикай лугьун. Куьне фикир це. Виликан са конференция са кӀус идаз килигайла гуьтӀуь тир. И гъилера и конференция генани гурлу хьана. И конференцияда иштиракзавай ксарин сиягьатдиз килигайла, эцигнавай темайриз килигайла, конференциядиз атанвай иштиракчийриз килигайла, има лугьуз жеда кьван хъсан мярекат хьана. Халисан чӀалан илимдин ва тежрибадин мярекат хьана. Гьар инсанди вичелай алакьдай са гъвечӀи кар авуртӀа, жи дидедин чӀал чавай хуьз жеда, ам шегьредиз акъудиз жеда. За са ихьтин са шиир авайди я, ана за лугьузва хьи: Ассаламу алейкум, жан зи лезгияр, диде чӀал лезгидин кьилин ризкьи я. Квахьда чи тахьайтӀа гел дуьньядилай, феначни шумуд са эл дуьньядилай. Къе гьунар дуьньядал гел тан я, лезгияр, лезгидиз дидед чӀал ватан я, лезгияр. И жи дидед чӀал, и жи ватан гьамиша аваз хьурай, гьамиша сагъ хьурай. Виридан кьилин мурад-метлеб инал кӀватӀ хьанвай инсанрин, чи муаллимрин, чи мугьманрин сад язва. Лезгивал, милливал квай, чӀал кӀанзавай, жуван дидедиз гьуьрметзавай, жуван ватандиз гьуьрметзавай инсанар санал кӀватӀ хьун, дерди-балайрикай рахун, дерди-балаяр чӀалан, медениятдин, эдебиятдин, гьабур гьялун патал тайин тир рекьер къалурун, гьихьтин серенжемар кьабулна кӀанзаватӀа, гьадаз фикир гун. Яни вири фикирар чна чавай жедайвал конференциядал эцигнава. Машгъул хьана, аялриз тарс гана, аялриз са амал чирна, аялриз жуван дидед чӀалан лезет, кӀан хьун чирун. Им чи кьилин вилик квай месэла я. Эгер чна и кӀвалахар чна тавуртӀа, къалцавай несилди ийида, чаз аквазва, чӀалан амукьунин къурхувал ква. ЧӀал хуьнин зурба гьерекатдик югъ-къандавай экечӀзавай инсанрин кьадарни артух жезва. Хуьрерин ва шегьеррин школайра, культурадин идарайра жуьреба-жуьре мярекатар кьиле физва. ЧӀалан устадрин яратмишунрикай флешмобар, чӀалаз ва культурадиз талукь сочиненияр ва диктантар кхьизва. Олимпиадаяр, фестивалар ва стендар арадал гъизва. Хайи чӀал ва милли культура вилик тухун патал тарихдин деринриз гьахьзава, ахтармишунар тухузва. 19 лагьай февралдиз СтӀал Сулейманан районда вири дуьньядин чӀаларин йикъаз талукьарна нубатдин кӀуьд лагьай конференция кьиле фида. Анал гьихьтин темаяр къарагъарайтӀани, гьихьтин докладар авуртӀани, а мярекатдин мурад, кьилин метлеб, макьсад чи чӀал хуьн ва вилик тухунин рекьер ва мумкинвилер жагъурун я. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар юкъуз кьил вине аваз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Къейд авуна кӀанда хьи, чӀал хуьнин, ам кӀанарунин жавабдарвал сифтени-сифте дидейрин, лезги дидейрин хиве авайди рикӀелай ракъур тийин. Эхь, аялди чӀал дидедин некӀедихъ галаз, дидедин лайлайдихъ галаз кужумзава. Жегьил шаир диде, Мегьарамдхуьруьн райондай тир Тамила Салмановади вичин шиирда лугьузва: ЧӀал чир тахьун им са гуж я, ам балайриз кӀанар авун чи хивевай ферзни бурж я. Мадни чи милливилин еке ярж тир зурба алим Гьажибег Гьажибегова лагьанай: Лезгидин виридалайни гужлу ва хци яракь адан чӀал я. Ша чун и келимайриз вафалу жен. Бубадин гуьгьуьл я вун, лай-лай, бала, лай-лай. Дидедин кьве вил я вун, масан бала, лай-лай. Бубадин гуьгьуьл я вун, лай-лай, бала, лай-лай. Дидедин кьве вил я вун, лай-лай, бала, лай-лай.